Hoi nō reira te iwi tuatahi ake, kia hoki ake anō tātou ki te pūrongo a Roihana Nuri mō te kōhanga reo, me te take i tae ai tō rātou riri ki Weriweri, arā, nā te putanga mai o te pūrongo e aromatawai ana i tā rātou tūtohunga me ā rātou mahi. Kua taunga kē tātou ki te kōrero, kia moata te whāngai i te mātauranga ki wā tātou tamariki. Anei he hanga pāmu mō ngā kararehe. Tata ki te kotahi me te haurua piriona tāra te pūtea tautoko a te kāwanatanga i te kōhungahunga mātauranga. O tērā, e 50 miriona kei te whāngaihia ki ngā kōhanga reo. Engari kua puta ngā kōrero i te pūrongo. Nā tēnā i whakaohooho te kōhanga, ea, me hīkoi tātou, kia kawea ai te kaupapa ki mua o te ao. Nā te Minita Mātauranga tētehi rōpū arotake i whakatū i tērā tau hei aromatawai i tēnei momo mātauranga. Nō tērā marama i puta ai tā rātou pūrongo, hei tāna, kāore i kaha ngā kāwanatanga ki te raweke i te kōhanga reo, kei pahū i roto i ō rātou ringaringa, ā, he uaua te aromatawai i ngā mahi a te uepū o te motu nā te nui o ō rātou whakahē. Me te kōrero whakamutunga, he nui ngā āwangawanga i roto i te kōhanga reo hei whakatikatika. E hia kē nei ngā tūtohunga i roto i tā rātou pūrongo, anei ētehi. Kia tere whakaoti te arotakenga o te uepū, Te Puni Kōkiri me te Tāhuhu o te Mātauranga. Tuarua, kia arotakehia te kounga o ngā mahi whakangungu kaiako. Tuatoru, kia ōrite ngā mahi tuhi pūrongo a te uepū i wā ērā atu o ngā kura kōhungahunga. Kua hīkoi rātou, kua tīmata taku tari ki te kōrero ki te kōhanga e pā ana ki ēnei kaupapa. Harikoa tēnā. Engari, nā te hīkoi ka kitea e te motu he kaupapa nui tēnei. Ahakoa kāore anō kia tautokohia e te kāwanatanga te take i whakatakoto ai te uepū i tā rātou tono ki te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i te rangi nei. Roihana Nuri, Te Karere.